Akuru na atongeria ba Njuri Ncheke ni bachumiritie na kumeneria akuru baria barachumirie ero kwiyeka mubiashara Moses Lechoro, uria nyumba ciawe na into biawe bethira bikenyangwa ni akari ntere cia Kaboito. Akuru baa baugite rua bakethira baitana mucemanio jwa atongeria ba Meru bonthe baria bathuri na kura kenda ucwira thiri ntaira ndene ya kaunti iu ya Meru. Atongeria ba kanjo ya Njuri Ncheke baugite ibakubanga ikaro na atongeria ba ndini ya Meru ki mibango yao ya ucokaniria utongeria bwa kaunti ya Meru, bakiuga bakaithira bena ikaro na atongeria bonthe kenda kureta urumwe. Ni kenda tumba kubugwatanithia bonthe, tumba kwaria kintu kimwe turi Meru, ni kenda tumba ukuria nthi yetu ya Meru. Nontu nthi ya Meru, antu baingi baroratia ni ata njuri ikiri. Menya njuri itarangagia mantu ou, no mwanka yolelelie. Nontu njuri itumba gukuma mantune ya siasa. Batu tutenda njuri siasa, twenda kwona ni ata antu bomba kuria babongwa. Indi turonere ni lazima twite atongoria ba makanisa nambi nambi biu bionthe tumbe kutetheria kugwatanithia Amiru bethe bakirathia untu bumwe. O kaitene kau ibakathite mataaria jaria waziri wa ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki ayukitie kenda ucokia ng'ombe cia Amiru iria ciaiyirwe mweri muthiru, bakiuga nabati kwongerwa inya nkuruki kenda ukinyanithia mibango yawe. Na itukuuga ibwega nontu bwa matagarira jaria ajukitie ja kwona ati mantu jau jagwita into rest. Indi itukuromba thirikari igukaukie maguru nkuruki, nontu ng'ombe iria cii kwina tuguciona ciiki kirimene na tutiumba uci access. Antu au baria kinya antu 70 ita rimwe. Batikwia kuia o antu beli bathatu, baria ngurubu inene, na i ngurubu ina bithathi, ina binduki cia kwana. Kwou, atari iri au, nontu utiumba kwithirwa antu bomba kuia 70, ita rimwe beyite kinya ng'ombe iu, na atabatire kwingene, kwou kaigwite utheri. Na buria bungi thirikari nibati kuolela ng'ombe iu ciuma yeta ku, ni kwonia kuri agent ba kuyukia ng'ombe, baeke malone bakende kwenda Nairobi. Kuu nau ibati kuolelwa, ng'ombe ciaitira njira kinya ngari nikarue naara njirene. Amwe nabo ibaithukirite muntu umwe bakua imweni akweria kuiya kithaka kia Meru, mwankene yo Meru na Isiolo. Ugwitwa Karugaru. Batwi turi Amiru tutimwiji, na kwithirwa ari ithakene bietu, kakwenda kuruithania Amiru na Borona. Tukuromba na kwinyia gukune muno na mpwi sana, a vacate kana aume ithakene bietu na mpwi uria kumbika, acoke kwao. Tutikwenda ndwaa. Na ukeja kwithirwa kuri agent bamuretete, nontu kwombeka kwithirwa kwina agent bamuretete, bamwonia kithaka barea mbeca, nontu antu kuku ibakwendia bangi mono, kinya bo tuguba condemn. Na inya iria yonthe itumikaa, na tubaka akaria kirumi kia Amiru nontu bakwendia Amiru. Mantu ya kithaka kiu kioliwe nontu ukia kuolela kinya andu iu uka. Mugona u ayakaya into biake akurwira, kinya mantu akuia ng'ombe. Omba kwithira baria na intention ya kuua kithaka giki gietu. O kaitene kau ibakathite igeria ria thirikari kurwa na utumiri bwa ndawa cia mbugita, bakiuga akuru ba Njuri Ncheke no batetherie bunene kethira bakona muntu obawata njara. Ka ndibwire akuru bena inya ya kurwa nchobi, indi ira twonire kwina thina mono, nchobi kugwata kana kurita iria iri, akwendia nio kuraa. Kwatwika polisi nio nabo, bau bo bongwa antu a muntu aendia muntu kotini, yatuika ni biakuria bio bonekere. Ka nkwenda kwira Professor Kindiki aolele machibu yake na kinya polisi. County Commissioner o Tharaka Nithi na o Meru County, barie na anini bao mwanka bari level iria twetaga ya location level, kenda bakathomithia antu babere uthuku bwa nchobi na uria thirikari igua mantu a nchobi. Untu thirikari itiumba gwita mantu a nchobi iri yonka, no mwanka baatu akuru ta baba na ekuru betu na kana babetwa the public opinion leaders na mashinani gwetu, bo bati gwita bakaugua nchobi ni kwendua antu ana na antu ana. Kuruki bayukitie kanya ka kuriana na kiongwana kia bwithiritwe ntere cia mwili, bakiuga njuri thirikari na bwayo nete menya ukirana na ingi kiri uchunkuni na kuthiatira mantu. Bara bakwaria bakiuga i njuri ti njuri. Njuri itawathwa aja kana nyomba cia njuri. Nyomba cia njuri ikwenda tu parliament tununu twendene sub, twendene ward level na sub location level. Ibo bakurukagia mantu jau jakathithika, jatithaga kuthithua ndene streets. Kwou gukeja kwithirwa kigongwana ikwirwe kithithitue i njuri, njuri itiathithia kigongwana. Na uti kigongwana kibuite kuthithua, atongeria baba batiji gwi kigongwana igwita na mbere. Ikio ndauga atiri, nontu antu ibarendere siasa mono. Antu benda kuringa siasa, ibaringe siasa, batiutumira riitwa ria njuri. Baatu turi akuru ba njuri. Thirikari ikethire bwe tontu baatu tutingilia. Nontu untu bukibwitha ti thirikari, bara babwitha ti ara, ka barabwithirie kwiria thirikari rita ngweyo. Barabwithirie mantu jaria batatumi ni njuri, baraitire babwithia bari bo. Nontu batikimenya kubwithia, kethe thirikari ni kubwithia, ni kuthithia uchunguzi nimbi mantu jau jatumire jakara. Tutibwirite utonyera mantu jau, na mantu jaja i kotini, Njuri Ncheke iti araia, nontu we are part of that government. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.